Andres Kõpper ehk Nööp annab Eestis harva kontserte ja esineb enamasti välisriikides. Radar sõitis mehega koos Pariisi ja Berliini ja toome nüüd teieni eksklusiivsed peod ja ööklubid ja näeme, kuidas meie mees Pariisis täismajale kontserti annab. Kui vaadata nüüd kogu tabelit ja kõike seda asja, siis Nööp on praegu Eesti tabelite valitseja, selle osas suveräänne liider. Pärast seda, kui legendaarne Koit Raudsepp oli 3. aprillil need sõnad raadiost öelnud, oli selge, et peame dokumenteerima Andres Kõpperi ehk Nööpi käekäiku muusiku maailmas. Kas ta on oma karjääri tipus või teel sinna ja kuidas ta üldse on nii kaugel jõudnud? Seda jäädvustasime mai lõpus, kui saatsime Nööpi Pariisis ja Berliinis, kus ta andis 2 soolokontserdit. Me oleme Pariisis ja tellime Taxified. See on mugavus. Ui! Le Taxify here. Bonjour. Praegu me oleme teel siis Orsay muuseumisse, sest kell 5 on meil seal soundcheck. Pole kunagi käinud. Olen kuulnud, et on väga cool koht. Me ise tulime siia juba paar päeva tagasi. Oleme kõrgkultuuri nautinud. Eile me käisime Disneylandis. Vägev. Sõna Nete. Lisaks Pruuta Nete Aprile on Nööpi meeskonnas ka manager Thea Lillepalu, kes varasemalt on töötanud Taanis, Apollo Musicus ja Londonis Universalis. Võima ütles mulle midagi siukest, et kui ma olin esimeskorda nagu temast rääkinud, siis ma olin midagi siukest ütelnud, et sellest poisist võib asja saada. Nööpi kontserde korraldab prantslane Clotaire Bush. When I'm listening to Nööp, when I hear his voice, I think it's very authentic. There is something special, there is a magic. Ja Nööpi helipildi eest vastutab sellel tuuril Kaur Kenk. Kauri töö on kohrit asjada. Hiljem kontserde teeb midagi puldi taga ka. Keegi teha mida? Heeblite asjadega, aga põhiasi on ikkagi see, et siis kohrid on nii. Interviu otsustasime Nööpiga teha Berliinis. 20 aastat tegutsenud ja teknomuusika megaks peetava klubi Berghaini hoovis. On pühapäevane päev ja tümm ei ole siin vaibunud neljapäevast saadik. Ega jää vaid ka enne esmaspäeva lõunat. 6-7 aastat tagasi jõksin tegema demosi kodus. Lihtsalt salvestasin oma ette ja mingist hetkest tuli Move näiteks. Andsin selle välja ja suht hästi läks sellega. Ja siis ma tegelikult live veel ei annud. Ja suvel positiivusel, ma mäletan, Peeter Ehala tuli minu juurde küsis, kuule, et sa laivi kannad. Siis ma olin teinud võibolla 2-3 lugu. Ja siis ma ütlesin, jah, mingi 40 mintsed on ikka ära. Siis tüüp oli, et ai, kuule, aga meil tuleb augustis tuleb Tix, et äkki esined seal. Siis ma olin, jah, okei, muidugi, vabalt. Ja siis siin oli aega umbes 4 nädalat. Ma selle sama 4 nädala jooksul produtseerisin ja kirjutasin Rihanna, Goldeni ja veel mingi 25 minuti jagu muusikat, millest ma arvan, ma päris mitut mängin siia maani. Andres teadis juba lapsena, et temast saab, ei, mitte muusik, vaid režissöör. Ja saigi. Ta oli Arun Tammega koos mängufilmi Vasaku jala reede lavastajaks. Viimane suurem töö, mille ta lavastas, oli 2 aasta tagune aastavahetus programme ETV-s. Sellest sketchist on hästi välja loetav ka Andrese enda huumorisool. Tere mehed! Kas Ketter on juba siin või? Kui mõni veel ei ole näiteks Pariisis käinud, siis ma ütleks, et põhimõtteliselt sama nagu Tallinn. Natuke suurem. Mingid asjad on juures, mingi Eiffeli torn ja
ja Louvre ja sellised väiksed ehitised, aga muidu nagu suurt vahet tegelikult ei ole. Siin on mingi obelisk. See on multikest Asterix ja obelisk. Minu siis live agentuur on Junzi Arts, kes siis baseerubki siin Pariisis. Näiteks üks artist, kes mulle endale väga-väga meeldib, on sama agentuuri all, on Woodkid. Merci. Donc, au revoir. Au revoir. See on põhiasi, see on kõige raskem sõna prantsuse keeles, on see, mida sa pead igapäeva kasutama, on nägemist. Ehk siis aua. Nagu võib panna sinna väikse erri ka, nagu aua. Aga ma olen läinud lihtsama vastupõne teed ja siis ma ütlen lihtsalt aua. I'm an artist to perform here. Saabub Orsay muuseumi täna õhtuse ürituse administraator, kellel on küll kodutöö veidi tegemata. So you are with Noeb? Yes, I'm Noeb. You are Noeb? Yes. Sorry. Yes. Hello, Alex. Okay. Ma arvan, et nii fansit esinemiskohta pole olnud. Huvitav on see, et praegu ma olen saanud mitu kirja, kus inimesed kirjutavad, et piletid on välja müüdud. Eile me rääkisime ühe kohalikuga ja siis küsisime, et kuidas ta minu nime hääldaks. Siis see oli Andres Küper. Õõ muutus üks. Mul sobib. Ma seletsin sellele samale prantslasele, et ma ei oska prantsuse keelt, aga iga kord, kui ma kuulen prantsuse keelt, siis mul tekib selline tunne, et ma nagu tahaks rääkida ja siis ma räägin lihtsalt pudikeelt, mis võiks just kui kõlada natuke nagu prantsuse keelt. Ja siis ma etendasin talle enda pudi prantsuse keelt, panin le jeu, le trou, babu. Panin rodu täiesti nonsense sõnu ja siis ütles, kuule aga jah, et sa põhimõtteliselt ütlesid peaaegu, et iga asi, mis sa ütlesid, tähendas midagi prantsuse keeles, et mingi või, sink, mingi rong, et niimoodi, saab ka niimoodi. You went for a kiss? This is how we do it, okay. In Paris. Yeah. Paris. Yeah, he's Clotaire. He's my live agent from Junzi Arts, and he's the guy who made that happen. Yeah, this small venue, this small club in Paris. Yeah. Underground. Underground, very underground, yeah. Mm. Ah, yes, Lithuanian. Lithuanian, okay. When I first heard of Noeb music, I heard it for the first time in this playlist. I loved it, and I heard a track called Moves, and I've been moved. Look me in the eye and say there's nothing there you can't. I swear, right, I will die. So I just contacted him, and I went in touch with his management. I went to see them in London, then I went to see Noeb live for the first time in Tallinn at the Sopot Festival, no, how is it called? The Tallinn Music Week, yeah. And I just loved it, so we decided to start to work together. If you don't make my move, I lose you for forever. Ain't gonna wait until that day, yeah. If you don't make my move, I lose you either way. Tonight he will play for the first time in Paris, and most of the time when you are a new act and that you play for the first time in Paris, you play in a creepy bar or a very small venue, and tonight Noeb will perform at the Musée d'Orsay, which is a beautiful museum, and the room is amazing, as you can see.
And so this is one of our achievements, but NOAP is not supported so far by a big major label in the world, but there are many, many plays, so there is something happening. So it's just a question of time and to play the right place at the right time, you know. You don't have to worry, just to be focused and every day one new step forward. I expect him to be back in Paris within 6 months in a bigger venue. So you are expecting a full house today? Yeah, I think it's we can put something like 800 people here tonight and I think it's going to be packed tonight. See on palju meeldivam ja pingevabam õhkkond. 3-3-3. Kui on palju inimesi, et siis kui seal oleks 7 inimest, vaat siis ma tunneks pinget, siis oleks nagu keeruline seis. Aga kui on palju inimesi, publik on see, kes paneb kontserdi toimima. Mul tegelikult oli plaan minna musta T-särgiga, aga see jäi mul kohvris, mis on lava peal. Ja siis nii on, mis ma nüüd lähen sellega. See on kassi karvad olid peal, aga ma nüüd sain nendest lahti. You're not warming up your voice. La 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 la. Kuidas sa oled otsutanud selle balansi, et kui palju sa ise laivis siis neid instrumente ja hääli nagu teed? Kui palju sa higistad seal ja tegelikult lood uuesti seda lugu seal koha peal? Varasemalt ma lammutasin oma lood nagu väga väigesteks tükkideks ja proovisin kõike sound eraldi siis triggerdada. See on liiga vali mul eleve. See oleneb nii loost. Näiteks mõnede remixidega, mis ma olen teinud, aga ma seal väga palju laivis ei tee. Et see oleneb loo iseloomust. Kui on klaveri põhine lugu, siis ma ikkagi klaverid ja esmased beatid mängin ise. Üks, mis Noepi eristab, on tema ainulaadne laulutämber. Mees ise aga oma laulumisest vaimustunud just ei ole. Tegelikult üldiselt ma laulan ja nagu väga ei meeldi. Kui ma olen laulukirjutamissessionitel, siis keegi teine on veel ruumis, siis mulle alati meeldib lugu palju rohkem, mis kui keegi teine laulab. Siis kohe nagu näge, siis nagu päris värk, siis mis ei laulan, siis nagu jah. Enda kui artisti kuvandist. Ega ma liialt palju igale poole võibolla ei tiku. Eriti siis, kui miski pakkumine on laual, mis selle seotud muusikaga. Minu näiteks nagu konkreetselt näpi tegemistega. Tahaks teha mingit nalja siin, aga ei tee, sellepärast, et see emotsioon on tõesti üli äge. Sorry, mõne minuti
hiljaks. Kell on 7:16 hommikul ja on Berliini. Kõik bonjourid ja need on minevik. Nüüd on ainult guten morgen, Krankenwagen. Mis see? Kiirabi. Schmerzling. Mis see on? See on liblikas. Et ma olen üsna sorav saksa keeles. Kõik vajalikud sõnad on teada. Selline artisti elu on väga nagu selles mõttes äge, et saab käia Pariisis ja Berliinis ja mõned nädalad tagasi käisin Kreekas ja Londonis ja LA's. Äge värk, aga see on natuke nagu ka nagu firma juhtimine. Sa oled küll enda aja peremees mingil määral, aga siis sa ikkagi kogu aeg oled oma mõtetega siis töö juures. Et mul mingi aeg just eelmise aasta lõpul tundsingi seda, et iga päev, absoluutselt iga päev nagu üles tõusmisest, kuna magama mineku, nii ma lihtsalt kogu aeg mõtlesin siis nii-öelda neid mõtteid, et mis saab mingist loost, kus ma esinen, kuidas esinen ja mingist hetkest see nagu väsitab ära küll. Ja siis nüüd aasta alguses võtsin natuke rahulikumalt mingi jaanuari. Mängisin veits arvutimänge. Nüüd tegelikult see, kuna see on nagu enda asi, mida ma teen, siis on kogu aeg motivatsiooni sellega tegeleda, aga vahel on hea, kui keegi ütleb, et ma ei tea, mängime paintballi või midagi. Või vähemalt keegi võiks pole ammu mängida. Meil jäid 5 metroobiletit üle. Et kui keegi tahab, siis võite kirjutada mulle Instagrami, mis on Noeb Music. Jah. See on hästi palju ägedad asja. Videod, pildid, originaalne content. Halo. Reservation? On the name of? Andres Copper. Killing in the name of. Noep. It's me. Hi. It's us. Mööbime siis otse Berliini müüri kõrval. Hea lihtne, ei pea kaugel minema. Eile just arutasime tegelikult live-agendiga, et see jaotub täitsa nagu kahte leeri. Osad, kes panevad mind sinna EDM-i maailma, et nagu DJ keegi ja teised, kes siis panevad, et nagu, kas siis nagu pop-artist või noh, niisama, ehk pop-artist. But I won't wait until the day comes. If it don't make my move, I lose you for forever. Ain't gonna wait until the Ma ei mõtle liialt palju selle peale, aga ma EDM-i alla ennast ei paneks küll. Et osad lood on küll sellised eriti need remixid, mille järgi saab tantsida ja nii, aga ma arvan, et oma olemuselt mu muusika ei täida neid ettekirjutusi, mis siis nagu EDM ennast just kui peaks kujutama. Aga tore on see, et igal pool on nii soe. Jaa, taksas oli ka väga soe, päike paistis peale, konditsionoerid ei töödanud ja aknad olid kinni. Arvestades, et ma olen ainult mõned tunnid maganud, siis see hetkeks pani proovile. Mul on selline lugu nagu We go to the discotheque. Every single night we go to the discotheque. Tegelikult me tegime selle loo koos ühe tüübiga Londonis. Everybody in the club, move your feet, move your feet, move your feet. Everybody in the club, move your feet. Ja umbes niimoodi käib. Äkki sakslased võtavad mõnitusena? Ma arvan, et see oleks oht.
See on väga vana maja ja see on neljas korrus, siin ta ei näita, et siin on isegi neljandat korrust ju. Kellegi on mingit klaustrofoobia. Ära liiselt vaad. Uff! Mõrva liht. Noh, nagu chill, nagu laevas oleks. Tahaks süüa ja magada ja siis kell viis on juba soundcheck. Lõhnab hästi, siin lõhnab nagu üks väga hea seep. Mitte kunagi varem ei ole olnud nii palju muusikat, nii palju artiste, nii palju ansambled kui praegu. Kas see, et sa esined nendes kohtades, kas see on nagu loto võit või sa oled suku üle laipade mineja? Ma arvan, et ma võiks olla rohkem see üle laipade mineja mingis mõttes. Et ma olen pigem selline konservatiivselt rahulik liikuja. Aga ma arvan, et üldse ei tasu ala hinnata õnne faktorit küll sellel alal. Et ma olen seda meelt, et kui reaalselt, kui sa teed tööd, näed vaeva, nagu öeldakse, siis põhimõtteliselt on rohkem lootust, et see õnne faktor lihtsalt mängib ka mingit rolli. Andekaid tüüpe on maailm täis nii produtseerimise mõttes, laulmise mõttes ja Eesti ka. Eestis on nagu jube andekaid tüüpe ja ma arvan, et ma kindlasti ei ole mitte kuidagi nagu parem või andekam või parem laulja või mis iganes, aga lihtsalt ongi jopan, mis iganes see faktor ka ei ole. Not trying to be sexist here, but small detail that kind of caught our eyes is that at least like 70% of the girls don't wear bras here, which is something I can get used to. Kui arvatakse, et tänane õpp on rahvusvaheliselt tuntud, siis see on veel vähe arvatud. Nöp saab rahvusvaheliselt ikkagi tuntumaks. I believe that he could be as successful as he is in Estonia right now everywhere in the world because he has something very special to me. Thank you so much. Merci. Okay.